dernière révolution. Quand l'arabe altéré, dont le puits n'a plus d'onde, a plié le matin sa tente vagabonde et suspendu la source au flanc de ses chameaux, il salue en partant la citerne tarie et, sans se retourner, va chercher la patrie où le désert cache ses eaux. Qu'elle lui fait qu'au couchant, le vent de feu se lève et, comme un océan qui labore la grève, comble derrière lui l'ornière de ses pas, suspend de la montagne où courait la vallée, où sème en flot durci la dune amoncelée. Il marche et ne repasse pas. Mais vous, peuple assis de l'Occident stupide, à me pétrifier dans votre orgueil timide, partout où le hasard sème vos tourbillons, vous germez comme un gland sur vos sombres collines, vous poussez dans le roc vos stériles racines, vous végétez sur vos sillons, vous taillez le granit, vous entassez les briques, vous fondez tours, cités, trônes ou républiques, vous appelez le temps qui ne répond qu'à Dieu, et comme si des jours ce Dieu vous eût fait maître, vous dites à la race humaine encore à naître, vie, meurs, immuable en ce lieu. Récrépit le vieux mur écroulé sur ta race, garde que de tes pieds l'empreinte ne s'efface, passe à d'autres le joug que d'autres t'ont jeté. Sitôt qu'un passé mort te retire son ombre, dis que le doigt de Dieu se sèche et que le nombre des jours, des soleils est compté. En vain la mort vous suit et décime sa proie. En vain le temps qui rit de vos babelles, les bras, sous son pas éternel, insecte endormi. En vain ce laboureur irrité les renverse. Oh, secouant le pied, les sème et les disperse, comme des palais de fourmis. Vous les rebâtissez toujours, toujours de même, toujours dans votre esprit vous lancez anathème, et qui les touchera dans la postérité, et toujours en traçant ces précaires demeures, hommes aux mains de nage et qui fondés aux heures, vous parlez d'immortalité, et qu'un siècle chancelle ou qu'une pierre tombe, que Socrate vous jette un secret de sa tombe, que le Christ lègue au monde un ciel dans son adieu, vous vengez par le fer le mensonge qui règne, et chaque vérité nouvelle ici-bas saigne, du sang d'un prophète ou d'un dieu. De vos yeux assoupis vous aimez les écailles, semblables aux guerriers armés pour les batailles, mais qui dort enivré de ses songes épais. Si quelque voix soudaine éclate à votre oreille, vous frappez, vous tuez celui qui vous réveille, car vous voulez dormir en paix. Mais ce n'est pas ainsi que le Dieu qui vous somme entend la destinée et les phases de l'homme. Ce n'est pas le chemin que son doigt vous écrit. En vain le cœur vous manque et votre pied se lasse. Dans l'œuvre du Très-Haut le repos n'a pas place. Son esprit n'est pas votre esprit. Marche. Sa voix le dit à la nature entière. Ce n'est pas pour croupir sur ces champs de lumière que le soleil s'allume et s'éteint dans ses mains. Dans cette œuvre de vie où son âme palpite, tout respire, tout croît, tout grandit, tout gravite, les cieux, les astres, les humains. L'œuvre toujours finie, toujours commencée, manifeste à jamais l'éternelle pensée. Chaque halte pour Dieu n'est qu'un point de départ. Gravissant l'infini qui toujours le domine, plus il s'élève, et plus la volonté divine s'élargit avec son regard. Il ne s'arrête pas pour mesurer l'espace. Son pied ne revient pas sur sa brûlante trace. Il ne revoit jamais ce qu'il vit en créant. Semblable au faible enfant qui lit et balbutie, il ne dit pas deux fois la parole de vie. Son verbe court sur le néant. Il court, et la nature a ce verbe qui vole, le suit en chancelant de parole en parole. Jamais, jamais demain ce qu'elle est aujourd'hui. Et la création, toujours, toujours nouvelle, monte éternellement la symbolique échelle que Jacob rêva devant lui. Et rien ne redescend sa forme première. Ce qui fut glace et nuit devient flamme et lumière. Dans les flancs du rocher, le métal devient or. En perles au fond des mers, le lit des flots se change.
l'éther en s'allumant devient astre, et la fange devient homme, et fermente encore. Puis un souffle d'en haut se lève, et toute chose change, tombe, périt, fuit, meurt, se décompose, comme au coup de sifflet des décorations. Jéhovah d'un regard lève et brise sa tente, et les camps des soleils suspendent dans l'attente leur sainte évolution. Les globes calcinés volent en étincelles, les étoiles des nuits éteignent leurs prunelles, la comète s'échappe et brise ses essieux, elle lance en éclats la machine céleste, et de mille univers, en un souffle, il ne reste qu'un charbon fumant dans les cieux. Et vous, qui ne pouvez défendre un pied de grève, dérobez une feuille au souffle qui l'enlève, prolonger d'un rayon ses orbes éclatants, né dans son sablier qui coule intarissable, ralentir d'un moment, d'un jour, d'un grain de sable, la chute éternelle du temps. Sous vos pieds chancelants, si quelques cailloux roulent, si quelques peuples meurent, si quelques trônes croulent, si l'aile d'un vieux siècle emporte ses débris, si de votre alphabet quelques lettres s'effacent, si d'un insecte à l'autre un brin de paille passe, le ciel s'ébranle de vos cris.